Jotono khulumbaikha. Kaisa kobokmung chini bwskang Delhi obhijan no twiwi phainai 2 tarik December chini Greater Tipraland ni bagwi chwng Delhi obhijan thangnani bagwi tiyar wnglaijak. 2 tarik 3ta o chini Delhi obhijan thangnani bagwi thik khaijak kha. 5 tarik tei 6 tarik o chini Tripura Warriors, TWF Warriors, YTF Warriors bai Delhi ni Jantar Mantar o chwng kaisa dhorna rwjaknai. Hani bagwi chwng thungno ready khaijak, prai 1250 chini enlist wngkha. Chini o register khaijak ni badwi bo joto Tiprasa tongnai rok, flight chini thangnai, Delhi o tongnai, tei Delhi ni ase pase tongnai joto chini Tiprasa lukurokno koijao. O Delhi Jantar Mantar o phaiwi chini Bubagrani netritwe Greater Tipra phai manjak phainani bagwi chwng almost thangnani thung ready khaijak. Chini joto volunteer khajak, medical team tongo, nini TWF ni volunteers tongo. Chwng discipline babe jotono chini o Delhi dhorna no khainani bagwi chwng preparation nalaijak. Tei ang appeal khainani musugo chini joto YTF warrior, TWF, Tripura ni joto tangkrak rokno ang koinani musugo. Chwng oro jagao chini Greater Tipraland movement no success khainani bagwi nirok borokni jotoni sohojogita nango. Chwng tong kwchangni bisingtwi chini constitutional rights ni bagwi chwng kaham khe chini naithothok khlaiwi chwng chini movement no phunugwi phailainai. Chini omo paithak choba chini Bubagra ni netritwe chwng ma khaimani nirok jotono sai mano. Chini Tiprasa rok lai thangnai 75 bosoro chwng chini odhikar maya wngwi tongmani. O maya no chwng sara India ni lukurokno chwng chini odhikar samani khorang no khwna rwnani bagwi chwng phainai 2 tarik ni simi lam rwlai tongo. Nirokno omo no koinani muchugo, nogo tongtwtwi phano joto Tiprasa tong kosong lukurok chini movement success khainani bagwi nirokni chubachu belai khe nango, nirokni surimung, nirokni khulumung, jotoni ashirbad chwng nango. Kaham kwrwng khlaiwi chini je warriors rok chini choba khainani bagwi thangnani hwnwi tongnairokno kaham kwrwng khe kiphilwi phaiwi manthok hwnwi jotoni uansukmung tei surimung tongnani wngthung hwnwi. Tini Delhi o belai kwchangmani jora, hani bagwi ang muito khaironi muchugo. Chini je Tipra warriors rok light bedding kaham khe twibai jadi, kwchangma jorao chwng aro Delhi o tongnani bagwi preparation wngnani nangnai. Chamung nwngmung to bebakno tongnai, phiyaba jotono janja personal ni light bedding kisa tongjaknai rok arrange khai thangkha hinkhe train rogo osubida wngya jak, omo chwng ma nainai. Ang chini helpline tongnai joto Tipra warriors rokno chwng provide khainai. Social media ni bisingtwi chwng roya, phiyaba chini warriors rokno chwng contact number details rwui rwnai. Teibo je siya thangnai rok, boroni janja block committee rokno ang appeal khainani muchugo. Janja block committee, janja elakani je siya waisphano Delhi thangya khorokno kaham khe naikolnani bagwi block committee rok daitw nadi. Tani hinkhe Delhi hai kaisa sohoro thangwi tongnani, jate chwng kwmaya natwi, jate chwng oroi poroi wngya natwi, jotono block committee rok daitw mananai, janja loge block committee ni amchaini je movement o thangnani bagwi. Ang movement o thangnai rokno bo koinani muchugo, nirok jotono chini block committee ni president ni number, TWF Tipra YTF ni president ni number nawi collect khai nanani nangnai. Tani hinkhe chwng jekunu somoyo emergency purpose samung nangkha hinkhe contact khai mananja. Paithago ang omono koinani muchugo, chini o choba chwng success wngnai, chwng asa khaio chini Bubagra netritwe chwng jephano bwskangni o chobano success khainani nangnai tei chini adai, chini manthai adai khainani bagwi chwng jotono kha baksa, kha thansa khlaiwi Delhi obhijan no sophol khailaibainai hwnwi jotono swmai tangwi thanglaibainai. Jotono hambai, khulumbaikha.